Ассаламу алейкум. Давам итәбез китабыбызды. Үзебездән ниндидер явызлыктарны эттәп ебәрү, я башыбызга төшкән һынау бәләләрне алып ташлау өчен нинди дугалар бар, шуларның мисалдарын укыйбыз бит хадисләрдән. Ошо һүздә туктагайнык. Эй Аллаһ, безне яһәннәм газабыннан ситкә бур дигән бит. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. артыбан اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك. Эй Аллаһ, мин һыйынам һинең ризалыгыңа, һинең асуыңдан. Ризалыгыңа, һинең асуыңдан һыйынам. Ягъни бер сифатыңдан һыйынам икенче сифатыңа. Аллаһумма инни аъуду бика минал аджзи ва минал касал. Эй Аллаһ, мин һыйынам һиңә булдырыкһызлыктан, хәлһезлектән, ягъни ва минал касал, һәм ялкаулыктан. Аллаһумма инни аъуду бика минал джубни ва минал бухл. Һәм шулай ук һыйынам һиңә харанлыктан һәм куркаклыктан һәм харанлыктан. Аллаһумма инни аъуду бика минал һамми ва минал хазан. Һәм һыйынам һиңә борсылудан һәм кайгынан. Был да мөһим мәсьәлә бит инде, бөтәбез дә бундай һынауҙар аша үтәбез. Аллаһумма инни аъуду бика мин ҡаһри риджал ва галабати дайн. Һыйынам һиңә, Аллаһ, кешеләрҙең мине еңеүенән. Кемдер, мәсәлән, еңеп ала, өҫтөбөҙгә ултыра, башыбыҙға ултыра, елкәбеҙгә ултыра, мана шулардан мин һиңә һыйынам. Ва галабати дайн, һәм бурысҡа батыуҙан, бурыстың мине еңеүҙән тип тәржемә итһәк була. Ҡурҡыныс нәмә бит инде бурыс. Аллаһумма инни аъуду бика мин мункаратил ахлак. Һыйынам һиңә әхлаҡи етешһеҙлектәрҙән, ягонаһтарҙан тип тәржемә итһәк тә була. Вәл әһүә, төрлө һәүәләрҙән. Һәүә ул русса каприз, я страсть дип тәржемә итәләр бит инде. Мана шундай нәмәләр ҡайһы ваҡыт кешеләрҙе еңеп ала. Вәл әдүә, һәм ауырыуҙарҙан. Вә һәкәҙә даъватун кәҫира джиддан. Һәм шуға оҡшаш күп дуғалар бар. Фиһа имма дафъу дур ау рафъу дур. Уларҙа беҙ күрәбеҙ, үҙебеҙҙән ниндәйҙер зыянды эттәп ебәреү мәғәнәһе бар, йә үҙебеҙҙән ниндәйҙер насар нәмәне алып ташлау мәғәнәһе. Ва кана алейһиссалату вассалам иза утия лаху бил марид ҡал. Пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейһи ва саллям берәй ауырыу кешене китерһәләр, ул әйтер булған. Мәсәлән, бында әлбиттә ҡайһы бер хәдистәр мәъҫур, ҡайһы бер доғалар ғына күрһәтелгән. Беҙ уларҙың барыһын да уҡый алмайбыҙ. Сөнки был айырым бер дәрес булыр ине. Мәсәлән, ауырыуҙарға ҡаршы ниндәй доғалар, хәдистәр әйтелгән. Бында миҫал өсөн генә китерелә. Аллаһумма раббан-нас әҙһибил бәъс. Эй Аллаһ, кешеләрҙең Раббы, әҙһибил бәъс, эттәп ебәр, я бөтөр ауырыуҙы. Вәшфи, шифа бир, йүнәлт. Вә әнтә шафи, һин йүнәлтеүсе. Ла шифа илля шифаук. Һинең шифаңдан, йүнәлтеүеңдән башҡа йүнәлтеү, шифа юҡ. Шифаән ла юғадиру саҡама. Шундай шифа менән унан һуң берендәй ҙә ауырыу ҡалмай. Был мәшһүр хәдис ул, ҡәрҙәштәр. Мана ауырыған кеше уны әйтергә тейеш. Көслө хәдистәрҙә килгән. Ләммә джаъаху Усман бн Абил Ас. Пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейһи ва саллям Усман ибн Абул Ас дигән сахаба килгәндә, яшку мин әләмин яджидуху фи бәдәнихи. Һәм үҙенең тәнендә булған ниндәйҙер ауырыуға зарланғанында Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям нимә тигән, ниндәй кәңәш биргән? Да ядака ала лази я'ламу мин джасадик. Да, ягъни һал, ҡулыңды ауыртып торған тәнеңдең өлөшөнә. Ала лази я'лам. Мана тәнеңдә ниндәй урын ауырта, шуға ҡулыңды һал да, мына күҙ алдына китерәйек, һеҙгә күренгәне бит, мына берәй
иң башта яурынды ауыртат бит. Ҡулығыҙҙы һалдығыҙ ҙа وقل 3 مرات һәм 3 тапҡыр әйт. Бисмилла, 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 ثم 7 مرات. Шунан 7 тапҡыр ошо һүҙҙәрҙе әйт. 7 тапҡыр уҡымайым, 1 тапҡыр уҡыйым да тәржемә итәм. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ яғни һыйынам بعزة Алла Тәаләнең бөйөклөгөнә ва ҡудратиһи көсөнә мин шәрри шундай яуызлыҡтан мә әджиду ва ухаҙиру ниндейҙе мин табам һәм ниндейҙән мин һаҡланам. Бына әлеге ваҡытта ниндей, мәҫәлән, ауыртыу, ҡурҡыныс, яуызлыҡ, ауырыу бар икән, шуларҙан мин һиңә һыйынам дигән ошо һүҙҙәр. Был 21-нсе биттә бар һәм төрлө теге доға китаптарында ла оҡшаш хәдистәрҙе күрә алаһығыҙ. فأنت بحاجة ماسة إلى الدعاء في كل شأن. Бөтә шандарыңда, бөтә эштәреңдә, бөтә хәлдәреңдә һин ныҡ доғаға мохтажһың. Мин шууника, бөтә эштәреңдә. Ва фи кулли лахзатин мин лахзатик. Һәм бөтә миҙгелдәрҙә, бөтә секундтарҙа тип әйтһәк тә була. Фәл-хайрату ла сабила лака литанала шайъан минха илля би'ауниллаһи ва тәүфиқи. Һәм ошо изгелектәрҙе һин таба алмаясаҡһың. Илля ки Алла Тәаләнең ярҙамы һәм тәүфиҡы аша. Тәүфиҡ аша. Вәссәләмәту минәл надар вәл мәһәлик. Һәм төрлө зыяндар, һәләкәттәрҙән һаҡланыу аша ғына таба алаң именлекте. Вәшшурур ла сәләмәтә ләкә вә ла наджата вә ла виҡаятә лишәйин минһа илля бифадлилләh. Һәм төрлө яуызлыҡтарҙан ҡотолоу юҡ. Лә сәләмәтә, именлек юҡ. Төрлө ҡурҡыныс нәмәләрҙән бары тик Алла Тәаләнең ҡотҡарыуы, нәджә, уйҡая, һаҡлауы аша ғына. Алла Тәалә генә беҙҙе һаҡлай ала үҙенең фазлы менән. Фадл, яғни ниғмәт мәғәнәһендә инде. Вә аунихи, ярҙамы менән. Вә хифҙихи, һәм һине һаҡлауы менән. Әлбиттә, был дөрөҫ. Бәләкәй генә мына күҙгә күренмәгән вирус, берәй микроб кешене ауырыуға әйләндерә торған нәмәне беҙ күҙгә лә күрмәйбеҙ. Бынан һаҡланыу бик тик Алла Тәаләнең ярҙамынан ғына була бит инде. 2020 йылда иҫләйгеҙ бит инде, күпме кешеләр ауырып ятты бит. Кемдер ауырманы, кемдер ауырып ятты ла, үлеп китте. Нисек, мына кемгәлер ул эләккән, кемгәлер эләкмәгән. Әлбиттә, кешеләр үҙҙәренең ғилемдәре менән тип, медицина күҙлегенән аңлата инде ул. Мына быларҙың иммунитеттары көслө булды, быларҙыҡы көсһөҙ булды, кемдәрҙеке көслө булды, шул ауырыманы, кемдәрҙеке көсһөҙ булды, шул ауырып китте тигән һымаҡ, әлбиттә. Ләкин ни өсөн быларҙыҡы көсһөҙ булған, быларҙыҡы көслө булған. Бер туған ағайҙар бит инде, ҡай ваҡыт бер эш, 2 кеше. Ләкин мана береһе ауырый, икенсе ауырмай. Мына күрәгеҙ, Алла Тәалә бөтөн нәмәне тотоп тора үҙ ҡулдарында. Артабан, фәһәҙә һуә дуа ва һәҙиһи һиә хәҡиҡатуһу. Мына шулай ти ул доға, һәм был уның хәҡиҡәте. Хәҡиҡату дуа суәлуллаһи ва талабуһу. Доғаның хәҡиҡәте ул Алла Тәаләнән нимәлер һорау һәм талап итеү. جلب المنافع الدينية والدنيوية والأخروية ودفع المضر أو رفعها. Бына әйттек беренсе тапҡыр, доға ул файҙалы дини, донъяви, ухрауи нәмәләрҙе үҙеңә тартыу һәм насар нәмәләрҙе эттәү һәм алып ташлау. Дәф'уһа ҡабла ән таҡа. Уны беҙ эттәп ебәрәбеҙ үҙебеҙҙән килмәҫ борон, йә раф'уһа бәғдә вуҡуഇһа, йә үҙебеҙҙән алып ташлайбыҙ, ул нәмә беҙгә
килеп төшкәс. Ва анта фи кулли залика мухтаҗ иля Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм буларның барыһында ла һин Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗһың, ти. 22 биттең уртаһына килеп туктадык.